Un turista a perde su bida awe den laman na altura di Boca Catalina. Nelson Speed Andrade tin detaye di e incidente lamentabel aki. Danki, coleganan, pa e pase aki. Nos ta, pa ser exacto, na Boca Catalina, direccion Malmok, den area di Malmok, caminda cu informacion a drenta for di trempan, banda careda di 10:30 di mainta, ariba un charanzon, cu tin un persona cu haya problema den awa. Ta papia cu sea e lo ta hogando, of el a hoga, of e lo haya un atake di curason. Cu maximo urgencia a sali unidad di ambulance y polis pa e sitio. Na momento cu ambulance a yega, ya caba ta tin a cuminsa duna e prome auxilio. Personal di ambulance a cuminsa traha incansablemente pa e prome cu a yega pa mira si por reanima e victima aki. Loke nos bisa ta cu na momento cu ambulance yega, a pidi refuerso di mas unidad pa zuurstof y tambe pa personal pa bin yuda reanima e persona cu tabata malo benta ariba beach. El a wordo haya den awa, segun esnan cu ta na e sitio ta informa nos, y despues el a wordo saca, poni riba beach y e trabounan a cuminsa pa reviva e persona aki. E trabounan tabata intensivo. E trabounan aki awor asina pa e verpleegkundigenan di ambulance a bin cu 3 pa 4 unidad di ambulance aki na e sitio. Polis tabata para den rij, personanan cu tabata tey tabata para den rij, hunto cu esnan di ambulance, pa asina cada un tuma nan tempo y yuda cu e pumpmento di e turista aki cu tabata acompaña pa un ser keri di dje aki na e sitio. El a hala basta atencion di diferente turista cu ta bishitando e area aki durante oranan di mainta y e trabounan di pumpmento pa reanima e persona aki tabata di casi un ora. E esfuersonan tabata grandi pa mira si por reanima y e persona aki su pulso, e haya pulso bek. Algo cu finalmente nan no a logra despues di un esfuerso hopi grandi cu nan a haci. Tambe un biaha mas, tanto personal di ambulance, polisnan na e sitio, mas unidad a yega, tur hende tabata haci tur un esfuerso pa purba na biba e turista femenino aki y hunto cu esnan tambe cu tabata den area cu a duna un man pa pump, mientras cu personal di ambulance tabata haci nan trabou. Finalmente nan no a logra y no a keda nada otro pa pidi presencia di un dokter cu a bin pa constata morto. Polis ta mesora a bay consola e ser keri, sea su casa of familiar di e victima, y desea palabranan di forsa, sigur na momentonan dificil cu tabata pasando den, mirando claramente con su ser keri a muri su dilanti, pasando vacacion aki ariba nos isla. Informacion cu nos kier a trece di parti nos di ATV. Tambe hopi forsa na e famianan di e persona aki, turista femenino aki, cu a fayece aki, pa ser exacto, na Boca Catalina. Un camarografo, Richinel Vidal. Ami ta Nelson Pitandrade, pa ATV. Back pa studio.